Board office, football keren hai ke bak, dogolam kita aku kiri mana, cini taklai, 2026 ni candidate, board office kita dijak tu. Pemakran long le, pemakran long le. Budaya PRT. Kita dari sumber tarik panik mana bagai bohong menang cinta bermana kebang budaya PRT. Pemakran long le. Ano hai balai na hambai, sini seng puni simi, sini 16 mandai Pulinpur area wo, seng door to door campaign, jaga sini, buskani 12 tarik Chongmari no kitingui, seng awai mung kraite seng tabu, sini camponor bisi Bikram Molsom, abah hekai seng kebang ma thairago, sini bubagrin thamchani ko, buskani Chongmari wo seng tamni bagai, bahai ke seng bom Mario budi seng sabulo keplai kainai abu roglo seng salaite. Seng tabu ozorabo haine hai paisok payuka cini Bikram Molsom bisini nomo Sosirampara yang ke para kotor ni sini jago o jaga kaisa sini buskani Chongmarno naharinyo kaisa ora board office sing o jaga kotal kaisa manka obuno samtini doglam phiogi rijaka buskani salo o jaga tongoi sini Chongmarino tebo kaham krengkai naihatok peacefully kai sanamiti sanani bagai tai বিশেষ kai nai sini joto te promothani supporters rokno o jaga lelanani bagai ba o jaga ajuklai kebangma samung rokni kok kebangma buskani salo bahai ke Chongmari ni bagai samung khani aborno naharini or kaisa party office ba tangjaka board office moni bagai or ni group rokno belake hamai marbo tini borni sakthar mumbai sini ti promothani kaisa ro board office or hama sangaro naithok nuk phake ba man phake so ang abuno koinai or jagani lo jotu lokrokno norokno o norni bisiti kheno o jagani lokrok jate o board office ni bisiti khe tebo tamjero samungo active te strong khai tongnani thangtini o jate o party office ba board office samungo chukna tikhe norok abuno bor bobno use khalainai tei abuno lokrokno koinai o jagani lokrokno thamcha tongi bobagrano poito jadi buskani Chongmari o thamcha keplaingnani bagai joto nogo thangai joto no awai mong khainani thung yani koimo tai joto no ani